Welcome back on Buhle Betfu. Last week we watched our tourists visit the National Museum and King Sobhuza Park. Let's see where Nhlanhla takes them next. Marcus Garvey once said, "A person without the knowledge of their past, history, origin and culture is like a tree without root." What is included in the Eswatini tourism tour is to experience the Swazi culture once you have learned about the history. And what better way than to experience the Swazi culture than at Mantenga Cultural Village and Nature Reserve? Asinemukele emaswati lamahle ehlelweni lwebuhle bethu. Kwamanje nje la sime khona sime eMandenga Cultural Village. La khona sitobona ukuthi kukhangiswa ngani ehlelweni lebuhle bethu. Si ngime nyalo nje ngina sisilalo buke lendzawo yonke jikelele la kuMandenga Cultural Village uLamavuso. Sisi Nkosi yami, sesifikile endzaweni yakho, sicela mane usitshele lokuthi nendani kepha kwentiwani, kuhamba njani, njengoba sibona nje nyalo la ngemva kwethu kunebantu ngala bayajayiva, kuyagidvwa, kunetivakashi, kuhamba njani vele kule ndzawo? Ngiyabonga, Ncele Lokhohla. Ngiyanemukela emtini wethu weSiswati. Njengoba sekashido bhuti eceleni kwami, sikuMantenga Cultural Village. KuMantenga Cultural Village ngumuti wethu weSiswati. Lapho sikhangisa khona ngemuti weSiswati, sikhombisa ukuthi bekwentekani endvulo. Kepha akasisho ukuthi ngile bekwenteka endvulo kuphela, nanamuhla solo kuyenteka. Njengoba kusekashido umnaketfu lana ukuthi kuyagidvwa noma kuyajayivwa ngemuva. NgesiSwati, Ncele Lokhohla, kuyagidvwa. Siyabonga mama, siyabonga. Bayagidza laba labala ekhaya, bakhombisa njengoba sekashido bhuti lakhe ukuthi la ngemuva kuyagidvwa. Lana kuMantenga kuye kuthi kabili ngelanga kugidvwe, kukhombise imigidvo leyahlukahlukene leyenteka eveni letfu lemaSwati. Njengoba sibabona nje lapha bayagidza nyalo, bagidzela tona tivakashi tetfu letisivakashelako emtini wakuMantenga. Ah, siyabonga kakhulu. Sibona nanyalo sekusukuma ungathi sebayalandza bathatha tivakashi, oh sebambe nathi setiyogidza, ngathi noma bowungasuluka yini ubone lokuthi engabe sekumbambamba, usichazele ukuthi ngabe nyalo-ke la belungu sebemeleni lapha emkhathini wabo, kwentiwani bambamba? Kunjalo, Ncele Lokhohla, la letivakashi tetfu natizivakashele kuvamise ukuthi bese kufika sikhatsi lapho sifuna lokuthi beve ukuthi baseveni lemaSwati noma beve bamukelekile, sibese sesiba nengoma lesiyentako noma ingoma lesayicamba, sayicambela ukuthi basijoyine, sibafundzise ukuthi ngesiSwati kugidvwa kanjani. Awu, siyabonga kakhulu. Kuningana ngiko lesikufundzako bekunene, kepha-ke kulesikhathi sanyalo bengingajabula lokuthi asithathe sisi ayosikhombisa ngale kulo muntu wesintu, sitobona lokuthi bambamba njengoba lekwakhiwe kanjena kwentekani, kume njani, kwentiwani. Sitawucela ukuthi sichubeke sihambe sikhona nine bekunene. The cultural village is a living museum of old traditions and presents a classic Swazi lifestyle during the 1850s. A typical visit includes a 30-minute guided tour and a 45-minute dancing display. Ngiyanimukela emtini wetfu weSiswati njengoba sekashito bhuti lakhe kukumantenga la e-cultural village ligugu lemaswati phela lapho emaswati akhombisa khona imphilo yawo lebekayiphila kuthandi kepha nanamuhla letinye taletintfo tisaphila la la sikhona khona nje ngumuti wetfu weSiswati ngumuti wendvodza indvodza leyakhile le ndvodza yala ekhaya inemakhosikati inagogo la ekhaya inebantfwana la ekhaya nawufika ke emtini wesiswati bekunene uye ufike utichaze noma usho ukuthi sowukhona ngekuthi ukhulekele phela basuke bangakwati ukuthi ukhona vele kepha wena bese uyenta njani uyakhulekela nawukhulekela ke emtini wesiswati uye uthi ekhaya kuze kuthi batowukhona kukwenta njani labala ngekhatsi bakuve nangabe futhi abekho nawuthi ekhaya kabili noma katsatfu bangasabeli kusho ukuthi abekho bakulelo khaya kuyawube sesekufuneka ukuthi kuyawube sesekufuneka ukuthi ujike noma ke ubone letinye tindlela ukuthi ungenta njani esikhathini salamuhla ke sewuyokhanza ukuthi bantfu sebanabo mahlala ekhikhini sebayashaya kepha thina namhla lana sisemtini wesiswati ngitawucela sikhulekele ekhaya letfu lesiswati batowusemukela nabakhona nangabe abekho ewu shothi sitawumemeta nje sithi ekhaya ngitawubala nje kufike katsatfu bese siyamemeta simemetele ukuthi nalongale akhona ekusiva 1 2 3 Ekhaya. Njengoba nitivela-ke emalangeni lamahle ukuthi bakhona la ekhaya bathi bayanemukela sesingangena-ke nyalo emtini wesiswati. Siyawucela-ke ukuthi bobhuti noma labo laba besilisa bahambele ngesencele bodzadzewethu batawuhambela ngala ngesekudla kwami. Leni kuyindlela nje noma kuyinchubo yethu thina maSwati ukuthi vele ngaso sonke isikhathi siyathanda ukuthi abantu bente njani bahleleke. Indlu yethu lengesekudla la lesiyibonako yindlu lesithi yintsanga. Entsangeni kulapho kulala khona emantfombatana. Iyawuthi intfombatana naseyikhulile seyifike esigabeni lesitsite bese seyiyaphuma endlini kagogo. Kuyichaza nje emuva lo mntfwana uthi nakatalwa alale nenina. Kufike sigaba lapho atawuhamba aye endlini kagogo khona ayowulala nagogo. Gogo kunetintfo latamfundzisa tona asakhula lo mntfwana. Uyawumbona gogo ukuthi sowufike esigabeni lapho sekuthi angahamba ayolala khona nabomnakabo noma nabodzadzewabo. Le ndlu lena nje lesiyibona konyalo la kusentsangeni. Ngesencele setfu njengoba sibona la sibaya setfu lesi. Esibayeni ke siyati ukuthi sine singemaswati kulapho sibeka khona noma kulapho kulala khona imfuyo yetfu yesiswati. Siyati ke ukuthi likhaya likhaya lelitawuphelela nangabe kutawuba netifuyo lokutinkhomo. Simaswati ke siyati ukuthi tinkhomo sitisebentisa etintfweni letiningi ekuphileni kwetfu kwemaSwati. Njengoba bengishilo ncane lokhohlwa ukuthi la esangweni kulapho utawukhandza bafana khona, la utawukhandza bacocisana khona, bashiyelana lwati etintfweni letitawubasita ekuphileni. Naba njengoba sibabona la kuyashisa namuhla ngeke ukhandza bangekho la ngekhatsi bahleti la ngaphandle bayacoca bayacocisana nje ngetindlela tekuphila. Embikwa embikwetfu la kunana indlu yetfu lana lesithi lilawu. Elawini ke kulapho kulala khona abafana kuphela. Uyawulibona ngani ke lilawu ekhaya lesiswati? Uyawulibona ngekuthi ligegeletelwe lona ngemahlahla ngoba phela sitawukhumbula ukuthi bafana bona bageca lusekwane kantsi emantfombatana siyibonile yabo indlu igegeletelwe ngemhlanga ngalokuthi emantfombatana wona ageca ini umhlanga. Njengoba sesivile sesifundzile ngeluhlangothi lwabo lwebafana umsebenzi ngumsebenzi webafana labalala khona kufana nalabahlala khona nyalo-ke asesive ngala bosisi ukuthi bona mbambamba yini lefanele sibayende kufanele baphile njani asesingene ngala ngekhatsi kwalomuti. Sitofundza ngawo eh kwente kanjani. Yebo Ncele siyabonga. Eh njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi lo muti lo wendvodza lenemakhosikati lamabili. Nyalo nje la sitawungenela khona kusendzaweni yalomake wekucala. Yebo. La sikhona khona ke sibona indzawo yakamake lomkhulu. Make lowenzile ekhaya Siswati uba netindlu letintsatfu. Lena indlu iba yekuphisela naye nje yekuphisela make lowenzile ekhaya leSiswati uba netindlu letintsatfu. Lena iba yekuphisela aphise kungabe mahewu kungabe ngulamahewu labovu umcombothi phela bese sekuba naletinye nje tinatfo takhe langabe latikhangile umntfu lomdzala kutiphisa bese la kuba yindlu yetfu yekulala noma indlu yalomake yekulala bese lapha kuba lidladla lapha atawuphekela khona. Siyati ke thina emaSwati ukuthi nawufika nje ekhaya leSiswati angeke wenze bangakakuphi emahewu bangakakuphi noma loko lokudliwako. Likhaya mbamba leSiswati lifanele lihambe kanjalo. Kepha ewu esikhathini sanamuhla sowuyenca nje ekhaya leSiswati abasakuphi ngisho emanti abasakulileli nangendlala. The objective of the Culture Village is to enable visitors from all over the world as well as urbanite Swazis to maintain a positive interest in Swazi culture heritage. This includes language, customs, practices and rituals. La sikhona khona ke sesisendzaweni yakagogo. Gogo naye ekhaya leSiswati unetindlu takhe letintsatfu. Kuba nendlu yakhe yekuphekela, kube nendlu yakhe yekuphisela, bese sekuba nendlu yakhe yekulala. La sikhona khona sisedladleni lapho sitawukhandza gogo apheke khona kudla. Kepha nangabe kuyashisa, njenganamuhla nje uba kuyashisa, akukaphekwa ngekhatsi edladleni, kuphekwe la ngaphandle endzaweni lesithi kusesibuyeni. Ngingacela ukuthi sichubekele khona sitawubona ukuthi ngabe kuphekweni namuhla. La sikhona khona-ke sesibona kusesibuyeni. Lena yindzawo lapho emantfombatana noma umntfwana wetfu weLiswati loyintfombatana abekhuliselwa khona, afundziselwe khona indlela yekutiphatsa, indlela yekwenta tintfo nje emphilweni. Sibonile nasisesangweni ngale ukuthi nakhona esangweni kwakusendzaweni yebafana nalana-ke kusendzaweni yemantfombatana. Kuyawuthi nakufika sikhatsi sekudliwa, gogo nakathakasile noma gogo nakafuna utawudla nebatukulu bakhe. Njengoba sibona la badla bonke kanye kanye, kute lotawuphakela endishini yakhe yedvwa adle. Lena indlela yetfu yemaSwati yekutsi silethe kuvana kulabantfwana bala ekhaya. Nalonemona gogo usheshe ambone ukuthi unemona ke wena, bese uyakhona kumenta njani, so uyakhona kumulungisa noma sewuyakhona kumyala noma kumsita. So uyakhona kumsita kwatise phela ukuthi angeke agcine kuphila la ekhaya, uyawuphila nalabanye bantfu kulelinye live. Njengoba ngishito sekhaya leSiswati nawufika khona awulambi, akufuneki futhi awusho ukuthi ucela kudla, uyangena nje uhlale phasi udle. La sikhona khona ke nyalo bonkhosi sesisendlini kagogo, sesisendlunkulu. Lena ke yindlu lemcoka kakhulu ekhaya leSiswati. Uyawukhandza ukuthi ngulapho kutawukhulunyelwa khona tindzaba letimcoka tala ekhaya. EmaSwati aye athi awutikhulumi tindzaba kuye ngekuthi tindzaba titakumela. Nangabe kunenkinga nje lekhona la ekhaya, tonke tindzaba titawuphelela la ndlini kagogo. Nabe khona lebebacabene, konke kuyawuphelela la ndlini kagogo. Sitawuthi nasiphuma la ndlini kagogo, siphume wonke muntfu aseka kahle kusekude kucabana. Nalebe bati ukuthi bani ucabene nabani, kuyawuba bete lokhu ngekuthi tonke tindzaba tetfu tiphelela la endlini kagogo. Nasihleti ke endlini kagogo sihlala ngebudzala betfu. Ngesekudla nje kuyawuhlala labadvuna bahlale ngebudzala babo baze bawufika le elutsandzane noma le emsamo, kanjalo nalabasikati bayawuhlala ngesencele nakhona kuze kuyawufika eduze. Ngebhadi yetfu-ke site kwekukhanyisa ukuthi singathi siyakhanyisa emini, kepha bengingathi siyawungena ngalelinye ilanga nakukhanya sitowubona ukuthi endlini kagogo kunani, yini letfolakala khona ngekhatsi. The Swazi culture is indeed rich with customs and practices that are extremely interesting, don't you think? That was not all. Nhlanhla, our tour guide, then took us to Mantenga Waterfalls, right in the heart of Mantenga Culture Reserve. The Mantenga Fall is one of Eswatini's best known and most accessible waterfalls, as one can drive within 5 meters of its main viewing site. Sesifikile ke bekunene kuMantenga Waterfalls. No rock climbing. Awuvumeleki lokuthi wecela. The tourists for the day had satisfied their knowledge on Swazi history, explored and experienced the true Swazi culture, and got a glimpse of the breathtaking serene views of Mantenga Falls. They surely needed to take a break and get some lunch. And what better way than to do lunch like the locals? Nini bekunene njengoba solo sa sehla senyuka ke kulelo hambo lwethu. Tindzawo setiningi lesi sitivakashele nesisu naso sesidzinga kwaso njengoba nemehlo nabo besiwanika nesisu ke naso sesilambile sesidzinga kwaso. Kuye kube sesinda ke umsebenzi lo njengalona sithathe siletheni la emashibhini la kaLobamba. But sitokosa sidle sidla ilunch. Tinhlobonhlobo ke tetinyama letiba khona khona kuya ngalokuthi uthandzani wena, uthandzani. Njengoba sekunjena nje vele bese ngibabutile ukuthi livosi uyalidla wena, chicken wena uyayidla yini, wena yena beef uyayidla yini. Cha, labe kunini badla konke. Cha. Sekuba seyilunch yethu ke lena for the day. Sesitawuchubekela kulokunye emva kwelunch, siyabonga. Swazis believe that once you have eaten a heavy, fulfilling meal, you need to have a drink afterwards. And what better way than to drink umqombothi? Part of the tour includes visiting a local place where locals go and buy traditional drinks like umqombothi and emahewu. Siyabonga bekunene sesifikile kaLobamba, sinyalo senda i village tour kaLobamba. Kuye kuthiwe kusemashibhini kepha na ke nyalo la sihleli gogo la. Ngindzaba sito testa lokudla ukuthi nangabe uzivakashi uchubeka ngoba kufanele ukuthi udle njengoba sesisuke ekudleni nyalo sesifuna kwehlisa nyalo ngoba asikakhoni ukuthola emahewu gogo sehlise nyalo ke sesikhathi sekuthi nyalo sitowehlisa lo palishi nale nyama lebesiyidla. Ngiye ngibone baphuphutha. Kwenta kona kwentiwa njalo mfana. But you shake and phuphutha. Phuphutha. Shake and phuphuta. Shake and phuphuta. Nasibomnandi angibuye. Washa. Kube sitholele ludziyo bekutaba mnandzi kakhulu. Ngizama kona lokushake, you shake. It was definitely an acquired taste for some. Nhlanhla from Eswatini Tourism Authority then took our sightseers to Swazi Candles. Swazi Candles is a factory shop open to the public. Our tourists got to see the artisans sculpturing the wax into highly decorative animal and geometric shaped candles from Eswatini. Siyanemukela eSwazi Candles, la khona kwakhiwa khona inhlobonhlobo leti yetintfo letakhiwa ngemakhandlela. Ngakho-ke manje sisatawungena la sitawubona nokuthi ingabe bambamba bakha njani yini tinhlobonhlobo lesitatibona la ngekhathi lesi sitakhiwe. Siphinde njalo sibakhulumise bona nalabasibumbelako lababumba le tinhlobonhlobo temakhandlela. Ngicela lokuthi-ke bekunene sichubeke singene ngephakathi sitawubona nokuthi kwentiwa njani. My name is Max, like you've already told you. So this is Swazi Candles. This is where we make candles in form of sculptures. As you can see, this is an elephant. We have two departments. We have one in Malkerns and the other one is in Matsapha. That's where they deal with making the colors for us. So this is called veneer, and this is the plain wax. We buy this from South Africa, Sasol. So what we do is, when we make the colors, we melt this one into liquid and add it with powder pigments, and then form different kind of sheets, just like this plain one, and then we put them together to form these different kind of patterns. If I may demonstrate for that. It's just like putting this one together with this one. And then we have a compressing machine that does all the processing. And then you just slice it into a piece. You have a pattern from there. Then from this one, you melt this one into a bowl and then you put the colors on top and then it comes out a colored ball like this one. From this round ball, we then start shaping it into any shape. So I'm gonna make an elephant for you to see. Some of us have taken some classes with there's a college in Zulwini, National Handcraft Training Center. So they also teach you some of the basic skills of art. So you have to have both the skills and you also have to be artistic yourself. Now, how long it took me? About a week. If you artistic enough, I think the basics of learning how to do this takes out about one week, but you're in a probation of about 6 months still training. All right, so in these dishes, this is for our cold water. We just dip it there to make sure it gets hot enough. And then at the back, that's where we put the lighting string for the candle. Since all of these pieces are candles, so. Keeping up with the artistic side of the tour, our tourists then experienced Manzini Market. Manzini's draw card is its colorful market, and Nhlanhla took our sightseers to Handicraft Market, where some of them bought souvenirs and gifts for family. Sesihambile, Maswati lamahle, nani babukeli be buhle bethu. SesikaManzini nyalo, sifike emaphethelweni weluvakasho lwethu lesilusukele kusuke ekuseni namuhla. Siyajabula ukuthi sigcine sesifikile eManzini Market, la khona kuthengiswa khona inhlobonhlobo yetintfo, kusuka emvunulweni kufike nasebuhlobiseni. Ungahlobisa nasendlini, ungahlobisa kuyo yonke indlela, nasemtimbeni uyatihlobisa, njengoba sibona nje nyalo lapha phambi kwethu lapha kunemihlobiso yamagcebesha, inhlobonhlobo temagcebesha, inhlobo kuningi kakhulu ngede ngakucetha, Amaswati lamahle. Le ngingakusho nje kuba kuhle ukuthi wotani ninte la kuManzini Market, kuyathengeka, bayakhulumisana, bayakhulumiseka. Ungaphuma nawe njengoba sesiphethe nje nathi, sesibakhulumisile, sesingilesikuthengile nathi, sisihlobisile, sifake emagcebesha. So uphethe lokho lo baba, lophethe lokho lo baba, nalona make naye uphethe isikhali. Angathi ke noma sowubuka lokuthi mhlawumbe naye zofuna awufika kulesigaba sekuba ngumake. Kepha na ke njengoba ngisho ngithi lusuku lube luthe, lube luhle futhi sesibonile tindzawo, sebabonile netivakashi tethu ukuthi naku naseManzini Market nabani nabani angeta, nemukelekile, utani eManzini. Siyabonga. What a lovely day tour. Do take some time and book your tour with Eswatini Tourism Authority. Hloma Ngwane, uvuke uvakashe. Hayi mbukeli, nawe uyatibonela ukuthi we've spent literally the whole day endzaweni yakaLobamba. Nawe uyatibonela ukuthi kuningi longakufunza lana kuleya ndzawo, kusuka kuwo umlando wethu njengemaSwati, kufika kuto tintfo letimcoka kitsi njengesive. Kanti-ke mbukeli, kungaba kuhle ukuthi nawe utibonele, utifundzele kabanti ngekuthi nje usuke ekhaya utawuvakasha kulena ndzawo. Sihambisana nayo Eswatini Tourism Authority, sithi hloma Ngwane, vuka uvakashe, yati live lakho kabanti. Mbukeli, there's so much to learn and see in the kingdom of Eswatini. Hhayi bathi-ke lokhu kungapheli kuyahlola, mbukeli, njengoba phela sesifike khona emaphethelweni ehlelo lakho lelithi Buhle Bethu, kodwa siyakuthembisa ukuthi evikini lelitako ngaso sikhathi esifanako sitabe sinawe la ehlelweni lakho lelithi Buhle Bethu. Kwanye lokubukela, ngikufisele kona kubukela lokuhle nekutfokota lokuhle etinhlelweni takho letilandzelako. Sale kahle.